Ithi ke inhloko ndaba apha, usindiso luza ngobabalo lukaThixo. Inhloko ndaba leyo ethi usindiso luza ngobabalo lukaThixo. Siyakuthi chu njengabantu abaqhwalelayo sike sithi go through le chapter lena ngongathi siyangcileza singangxamelanga ndawo, siza kuphuma sigoduke. Udavide kungcono ubana ngaba noba zilusuku lunye noma imizuzwana endlini kaThixo kunewaka leminyaka kwenye indawo. Amen. Ngoku ke siyawuthi chu ithi le nhloko ndaba usindiso luza ngobabalo lukaThixo. Uyakukhumbula ke umbhali wale ncwadi nguye umpostile uPawulos, ebhala le ncwadi ngumbhali abafumani bale ncwadi okanye ababhalelwa bayo le ncwadi libandla elikhoyo eEfese. Amen. Fumane senza imibuliso uPawulos phaya. Mayibonge inkosi, libandla ke ekube nzima toba naba libe khona. Malibonge igama lenkosi, kodwa we won't dwell much in that. See background yaleyo le ncwadi nelibandla asizongena kulo, sizawuya straight apha. Amen. Kodwa ke eventually abaninzi baye basindiswa apha eEfese. Mayibonge inkosi, izenje yayinitsi into eyayikhona kuleya dolophu leya. Amen. Wawunofumana yonke into pha. Malibonge igama lenkosi, fumane nezithixo zikhona. Kodwa ke namhlanje ngicela nje siyeni pha kule ndawo nje isenza. So abafumani bale ncwadi nguye ngabo abaseEfeso. uPawulos xana ngaba eyivula wenza ukubulelwa ukubongoza uThixo, bamakabongwe uThixo inkosi yethu Yesu Kristu, lo wasisikelelayo ngeentsikelelo zonke kweza kwamoya. Mayibonge igama lenkosi. Amen. Sitsho ukuba hlala ndinikukhumbula emithandazweni yami, ebonga ibincomo ibandla. Mayibonge inkosi. Amen. Ethandazela into yobana ngaba azeke uThixo namandla abonakaliswa amandla ovuko lukaKristu kubazalwane abakhona eEfese. But let us go straight kule ndawo so that sizokhululana, ngeke sibe bade tu. Njengoba ke sitsho isihloko sithi usindiso luza ngobabalo lukaThixo, ukuhlangulwa komuntu oku kuza ngobabalo lukaThixo. Yaphela kula ndawo isihloko siyasi-introduce ukusindiswa siza ngento yokokubana ngaba uThixo wasibabala. Amen. Usibabala uThixo esifumene kwindawo ngendawo. Amen. Lafika ilizwi layichana inhliziyo yomuntu, inhliziyo yakho ukulo ndawo wawukuyo okanye ukulo meko wawuyiyo, whether wawulinxila okanye ukwiziyobisi, kodwa ilizwi likaThixo wathi umshumayeli udaba lawufika. Amen. Lafike lakuchana, ngoba ngaleyo mini yosindiso lwakho imini leyo owawungasoze uyibhude nokokuba wawunxile kangakanani na, uludaka ungalazi negama lakho. Kodwa ndiyakuthembisa ngaleyo mini wawusindiswa ngayo imini umuntu angasoze ayiphose, because it's the day ayibekileyo uThixo ukuthi ungumkhethwa omshumayeli. Wayethunywe kuwe esuke kwindawo ayisuka kuyo, wathunywa kuwe wasindiswa. Ungakhange uphakamise nesandla, ungekho sandla ubuthe wasiphakamisa into yobana ngaba mawuziqoqoshe ubone xa ungena ecaweni uqonda uba ngoku mandingazenza uba ndingabonakali uba ndilinxila, ndingabonakali uba nditshayile ndihayi, uzama uzenza then kube kanti uhlangulo. No, uye wababalwa, wathandwa nguThixo wakubabala. Amen. Ubabalo ke bathandekayo, ubabalo kuye kuthiwe ke yinceba okanye yifavor
osiyenzelweyo singayideserve sinjalo, kodwa uThixo wasenzela the unmerited favor into yobana ngaba sisindiswe. Ingakho kubalulekile into yobana ngaba si-remain si-humble apha evangelini, singabi namagxa, sibe ngamadoda amakhulu, singabi kube nzima into yobana ngaba abantwana bakaThixo babe ne-access kuthi. Amen. Kuba sinamagxa, kaloku le nto siyikhomba kuthi thina, siyipointa apha kuthi. Ngoku sinamagxa, ngoxa kufuneke kuzobonwa okafulani, ngoxa kufuneke nimbonile okanye usondele kuye, so that as your brother in Christ ube ne-heart to heart naye about the things of God. But kumele umhlawule, amen, kumele umhlawule ukuze udibane naye. Awudibani nje naye kungoba uyikhombe kuye le nto, wayikhomba kuwe, forgetting that akho nto esiyenzileyo ukuze sisindiswe, but God wenze ifavor, simnyukunyuku sinjeya. Loo nto leyo that's supposed to keep us si-humble ngeyona ndlela, singaziphakamisi ngaphezu kokokuba sifanele ngako. Yanga inkosi kube kude le ukuziphakamisa kuthi. Uthe umvangeli wafulani izolo apha, kuhle sihlale singabantwana. Yabona uhlala singabantwana bakaThixo. Ithi inkosi inene ndithi apha kuni into yobana ngaba uba ubani uthe ubukumkani bukaThixo akabamkela njengaba bantwana. Amen. Why efani sibana kumele samkele njengabantwana? Kids, abantwana, when emzalini, they rely emzalini, boyama emzalini no matter what. Noba ungambetha umntana, ake singayidlali, asinoke singayidlali namhlanje. Ingase singayidlali namhlanje, sike ndifuna sithi chu, ndiyafudumala ngoku, andifuna ufudumala zane ndiyiphose okanye uyithole nje ezantsi kakuhle nje ezantsi. Andifuna ufudumala, andifuna uya phambili, andifuna nobila, ndifuna netawula lihlale kanje, khawuyitsho nje kamnandi nje phaa ezantsi kwi-state nje esihle. Ngoku uyampompa kuyanyukela. Umntana emzalini ubehave ngolu hlobo. Nxa umzali umntana emohlwaya, uphuma nje khala kodwa ubuyela kwakumzali, azimele ngomzali, esohlwaywa ngumzali. That's how humble umntana ihlobo angalo, uremain humble, erelaye ngoThixo. That's why we must accept sibe ngabantwana bakaThixo. Amen. Singabizi king okanye ibulldozer zakwaThixo. Izinto nxa zingena kuthiwe ayangena into kaNantsika, ubone uba ngoku inkonzo kukhona iyinkonzo ke ngoku ngoba kungene mna. Amen. But andenzanga nanto ukusindiso, akho nto umuntu ayicontributileyo wancedisa ukuthi hayi ndiyancedisa ngoku ubana ngabo uThixo abe nako ukundisindisa. No, ayenzanga, but it took God into yobana ngaba aku-electe, akuchoose. Ebenochuza noba ngubani, but God, he chooses who he wants to choose. Ukhetha lo muntu afuna umkhetha, ngekhethe noba ngubani, kodwa waya kuwe unje ngokubunjalo, wakuchuza phakathi kwabantu abaninzi abalicela okanye phakathi kwefamily yakho. Aba bantu ngokwakushunyayelwa bayi-1000 kwakhethwa wena. It was your divine day. Isandla sikaThixo siyasiphezu kwakho. Ithi ke ngole ndawo usindiso ke luza ngobabalo, asenzanga nto, but siye sithi xa sibona uba inkosi asenzele yona inkosi asiyideserve. Amen. Lenceba senzele yona besideserva utoni? Ingqumbo kaThixo ba ibe phezu kwethu, umsindo kaThixo. But uYesu wasithwalela, sasindiswa, satsho sangabantu singabo. Asinakuzigwagwisa, asinakuzibetha isifuba, asinakuyikhomba kuthi. Yingako soloko siyikhomba enkosini uYesu bana ngaba no nam uthi uPaul uKristu Yesu lo emveni koba ebonwe nandim uthi athi oyena moni ungapha koqonda omncikane, oyena moni umkhulu kakhulu kunabo ndade ndambona nam,
because naye akayikhombi kuye lento, akazibethi isifuba. Naye ufunyenwe engumoni kumathafa aseDamasko eyokhomitha isono, eyokwenza isono. But wafika uYesu wahlangana naye, waguquka ekubeni nobana ngaba abe ngulaa muntu ebenguye, watshintsha wangumntwana kaThixo, the apostle of God. But loo nto leyo uthi na even namalungelo am endiwanike awobuyuda nokuba ndingumpostile, inye into endiyenzayo ndilahla yonke loo nto leyo, amalungelo am, but ndiyakhohlwa konke, ndiske ndolulele, ndipresse towards the goal in knowing him, ndimazi uYesu namandla ovuko lwakhe. Amen. Ithi ke le ndawo xa sibona uchapter number 2 ithi nani obani na. Now ndifuna siyithathe le ncwadi kwi-level yokuyipersonalizer, i-level yokuyipersonalizer today, because now the recipients now sithi esiba sihleli kule ndawo, sithi ababhalelwa bale ncwadi. Ithi ke ngoku nani, meaning thina, nani enidlise, unidlise ubomi, that is number 1, unidlise ubomi. Uyikubani osidlise ubomi? nguYesu, esithi nifile nje ziziphoso nazizono. Njengokuba nifile nje ziziphoso nazizono, in other words, besifile istate ebesikuzo, besikwi-state as much as besiphila physically, but spiritually besifile. Yintoni le ibangela into yoba sife? Sisono. Isono yintoni? Is a separation. Siso esibangela uba sibe ne-separation kuThixo, sahlukane noThixo. Now xana ngaba sahlukene noThixo, amen, obviously siyafa noba sihamba ngenyawo phandle apha, but spiritually sifile. Amen. Khumbula uAdam egadini kuthiwe angatyi ngoba uke watya uza kufa. Esi statement sithethwa nguThixo kuAdam uba uke watya uzawufa. Yinto ngongathi xa usifumana, xa ekha iapile egadini, uba liapile andiyazi but isisiqhamo, xa esikhile eso siqhamo wahlafuna watya, xa egqibile utya ehlafuna, xa uyifumana nje uyireceive ngehlobo engalo laa ntetha, xa egqiba utya ngongangathi uzawuthini? Awe khithatha, kube kanti ufile. But sibona uAdam ogqiba kwakhe utya iapile, waligqiba nonkosikazi wakhe, sibabona but bayacontinuisha, bayahamba, bayokuthini? Bayozimela. Naw ke ngoku ingaba uThixo ngoku ebethe into yobana ngaba uke natyana apha niza kufa, ingabe bephosisa? Cause sibabona naba ngoku beyokuzimela but basaphila, bakhona, abafanga xa sibakhangela ngeliso lethu. Ingaba na uThixo ebephosisa xa esithi uke natya nizawufa? Unakanye uThixo ebenyanisile xa esithi nizawufa, ngoba immediately utya kwabo baqabuka, then loo nto leyo bafa spiritually. I-connection yabo noThixo yaqhawuka, ngoba umntu isono simbangela uba angabi ne-connection noThixo. Loo nto leyo biblically ngokweBhayibhile ithi loo mntu ufile ngokwamoya. Yeke i-physical death uzayifa, i-physical death. Amen. Loo mntu lowo. Amen. So because now bebene relationship enhle noThixo kakuhle, peaceful, but watya kwakhona intoni? I-separation phakathi kwabo. Uthi uYesu into yobana ngaba xa ithi isela lizanga lizengazelanga uba libe litshabalalise libulale, athi ke ngo-number 1, mna ndizile into yobana ngaba nibe nobomi. Hayibo Yesu, utsho njani? Siphila nje emhlabeni because siyaphila, siyashophisha, siyaphangela, siyathini? Utsho njani uba uzile ukuze sibe nobomi? Uyithetha kanjani? Because siyaphila thina, bade bathi abantu sidla ubutsha bethu okanye sidla ilife. Adathi omnye ndidla ilife ngefolokwe. Ebathandekayo, akekho umntu oyawudla ilife ngefolokwe engenayo uYesu. Once wanoYesu, you can start to live. It's a soft life. Ungayitya ngefolokwe, because you are not, awukho selifini, you are in death, you are under the wrath of God kuba ungakholwanga kuyo inkosi. Amen. So i-separation yomntu noThixo, ukufa oko, mayibonge inkosi. Ingako siva lo mbhali kule ndawo esithi nani aba nihleli kule ndawo ningakhohlwa
noba sizayisonga le mvuselelo but nani aba nisidla ubomi nje uthi ndizile ndibe nobomi uthi inkosi Yesu utsho njani uba uzile uba sibe nobomi meaning as babe sihamba sifudula sihamba emhlabeni besingenabo ubomi. Amen. Besifile sihamba sifile ngoba intoni le ibanga sizizono ezikuthi zisenze sa in separation noThixo sabhubha sifile spiritually. Amen. And kwaye siya kubhubha if one is not coming to Christ. Uthi ke nani unidlise ubomi nifile nje ziziphoso nazizono izono ebesinazo esibesizenza zizo ebesibangela ubana ngaba sibe ngabantu abahambayo but bafile abanabudlelwane noThixo. Kukanjalo umuntu osesonweni akanabudlelwane naThixo naxa umuntu angabinabudlelwane noThixo lonto imkhomba ubana ngaba ngumuntu otheni na ngumuntu obhubhileyo. Malibonke igama lenkosi. Amen. Ufile spiritual but useyakufa. Amen. Uthi ke ngo ibizizono izono ke zizo enanifudula nihamba kuzo ngokwesimo selihlabathi. Now apha kubonakaliswa thina kuthethwa nathi ihlobo ebesingalo a terrible state of a believer ihlobo ebelilibi lekholwa ngalo. Indawo leyo kukamba xa sijonga ngasemva hayi ucompared kumuntu wanamhlanje kuyacaca into yobana umuntu okulula into yobana ngaba ahamba aqhubeke nethi umuntu aqhubeke ephila impilo aqhuba impilo yokuzithandela impilo engamkholisi uThixo phaphandle. Lonto le isenza into yobana ngaba apha kwisalvation yakhe sibeke i-question mark ngoba kaloku uthi uYesu kuMatthew chapter number 7 hayi wonke umuntu othi inkosi inkosi kum uzongena ezulwini. Uthi xa sethetha ayahlaba lamazwi uthi banintsi abayakuza kwakalo mini bathi inkosi egameni lakho hey sasishumayela mani inkosi egameni lakho imilwelwe yayiphila egameni lakho kwakuvuka abafileyo bawo amadimoni siwakhupha. Kodwa lonto ayiyo assurance yobana ngaba you are born again. Ayisho siqinisekiso eso sobana ngaba noba umuntu angashumayela ayitsho uba uyazana noKristu uyayazi inkosi okanye udibene noYesu. Noba umuntu angenza ummangaliso imiracle phakathi kwakho athoba umlilo ezulwini ithi iBhayibhile meni bazawuthoba umlilo ezulwini benza iziqwenga but lonto leyo ayitsho into yobana ngaba banoYesu ababantu bakuKristu ababantu banoKristu phakathi kwabo. Mayibonge inkosi. Amen. Ewe basenoyenza imisebenzi bade babethelwe izandla banconywe baphakanyelwe banikezwe i-guide of honor bendlalela icarpet but banikwe nemoto ngoba kuthiwa abo this is a great man of God. But uthi uYesu banintsi uthi many ngoba kaloku isango eli limqinwa elisango eli and ke ngo ithi iBhayibhile bambalwa abalifumanayo elisango. So noba ngayi thousands and thousands i-auditorium igcwaliswe sibe naso isimilo xa sijongekile sibonakale ngongathi singabantwana bakaThixo kanti yet we are false disciples of Jesus. You must know umuntu othi kuYesu insindiso yakhe siyibeka i-question mark ngoba kaloku bana ngaba andikwazi into yobana ngaba le mpilo bendiyiphila ndibe comfortable ukuyiphila la mpilo yangaphambili ndiphinde ndizodumisa uThixo ndishumayela ndisenza iziqwenga. Yes ndizawuzenza because isibabalo sona nditheni na ndinaso isibabalo kwaye isipho esi sizawusebenza sona and isipho singaniqhatha nicinge fana uba ndikuyo inkosi uYesu kanti no andikho enkosini uYesu.
So if a believer continues to live ngokwempilo ebeyiphila ngaphambili, impilo ebeyikade iphila, isinikeza into yoba siyiquestion impilo yakho banaba lo muntu lo obviously akakasindiswa, akakafikeleli ekuyazini. Lithi lizwila izolo uba wathi uZakeyu lo ubona ngaba ndifuna ukumbona, and kwaye andifuni nje umbona, ndifuna nokumazi lo muntu lo uba ungubani na lo muntu. Now i-revelation, to be enlightened, uchilakalelwe kuYesu, akuchilakalele ukubana xa uzube ne-relationship yafuna akuchilakalele umazi uba ungubani. That is the greatest revelation. Yeke la nto sikhangela i-revelation, but yeah, i-revelation leyo, the revelation that we have is the revelation of Christ. Sisityhilelo sikaYesu esinaso, sisityhilelo ngoba uthi uPetros nxa ethetha nithi ndingubani nina, lo ngulo uzayo, ngomnye wabaprofeti, athi uPetros wena unguye uKristu, wena unyana kaThixo othanjiweyo. So blessed nguwe osikeleleyo Simon nyana kayona, ngoba oku akutyhilelwanga yinyama, ukutyhilelwe nguThixo. Now the transforming power kaMoya Oyingcwele yiyo efika kuwe ikutransforme, then ube enlightened, ukhanyelwe, kuvuleka amehlo, uthi uyibona inkosi. Nxa ujongana nenkosi ubona isikrweqo zakho, uphakamisa izandla, uzivuma izono, usindiswe ngoba utsalwe by the power of the Holy Spirit. Yakuconvert, yakutransforma, wakhanyiselwa, watsho wacula ingoma ethi amehlo am avulekile. So umbelieve, ikholwa elibuyela liyoqhubeka lisenza izinto phaphandle, lenze yonke into phandle, ithi lonto akakakhanyiseleki, akakamazi, but sevile ngaye, but akakamazi, i-relationship ayikakabikho. That is why isithi boni many will say in that day, sabeka izandla, because the name of Jesus is powerful. Igama likaYesu hlobe linamandla ngalo, uthi wakulibiza ubana ngaba ukalisebenzisa ukuthandazela umuntu, soli uke wahlaselwa ulele, hlaselwe uzivuthandaze, uthandaza, ubone lento ngathi yaku-atheka, uzivuthandaze ebuthongweni, ubone uyayinqoba lento ngegama lenkosi. Ngaba zange yakwehlela loo nto, li-powerful. Nongaphili kakuhle ngatsho ngegama likaYesu akhwaze, but ithi many will say in that day, but it's about ukhanyiselwa, ukutyhilakalela. Ithi nani enidlise ubomi, because sidla now kukhona sidla ubomi, sifumene ubomi bukaYesu, the original life, the originality of life, ubomi obona bomi azileyo uYesu azosinika, sakhanyiseleka, sihleli kuye ke ngokuyinkosi uYesu. Mayibonge inkosi, amen. Ithi ke sasifudula nihamba kuzo ngokwesimo selihlabathi. In other words, ngokwesimo selihlabathi, ngokwalihlobo elihlabathi liqhuba ngalo, nathi sasiqhuba, because kweli hlabathi kukho izinto ezenziwa normal. Now nasendlini kaThixo kunezinto abazenze za normal, ibe izizinto zasemzini ezingabelongi apha, but bazenza normal. Amen. Uthi even nanxa kuzotshata abazalwane bayakhuthaza into yobana hayi mabahambe bayojola, bayotsho phaa, then abazalwane benza into phaa bangatshati, bacommit sin, bangathi batshati, because zizinto ezinormal ezo. Uthi uThamara ku-Amnon, uthi jonga bhuti wam, andikwaleli lento ufuna uyenza, but i-problem yile uba ayenziwa lento kwaSirayeli. Apha kwaSirayeli ayenziwa lento, hamba yiya kutata undilobole, ngoba izinto zasemzini asinawupractice, sifudule sihambe ngokwehlabathi. Izinto zasemzini sine-protocol yakwaThixo yasebuthixweni in this new life, kobu bomi butsho. Uthi uThamara yiya kutata ngaphambili,
undicela isandla kuye uza kukundinika. Kanti uAmnon ebeqhutywa nje inkanuko, ebengekho kule nto. Ithi siyamo ngokwesimo selihlabathi, ngokomphathi wegunya lesibhakabhaka, womoya lo usebenzayo ngoku kuba bangevayo. Lo moya wawusebenza kuthi singeva nathi. Nivile ubungqina bukaSisi Yolanda kule ndawo uthi uba kwakude kuthiwa lo mntana iyawa yintoni, sithini, senzeni. Ayinguye, unomoya that is operating apha kuye omenza enze le nto. Ayibonga inkosi, amen. Uqhutywa ngulo moya into yoba makayenze le nto, amen. So abazali bakhangeleka bengenamacebo, bakhangeleka bephelelwe ziplani, kodwa kukho icebo elingaphezulu kwamacebo onke. uYesu, uyabona uYesu sozaxakwe ngumntu noba ukwi-drugs uzawusindisa, amhlangule, amkhuphe, ngoba ithi eyethu itimbana ngaba silishumayele egameni lakhe uba kukhona ukusindisa uxolelo lezono bese enguqukweni, amen. So sozohlulwe uYesu noba umuntu uxaka abazali, kodwa xa efika kuye, ingako kumele sikhombe uYesu every day, sipoint abantu kuYesu, ngoba thina asinako ubasindiswa, ngoba nathi kufikwe sizi-wretch, kufikwe sizizinto esizizo, kufikwe sibabi, kufikwe singathandeki. Wasisindisa uThixo ngobabalo. Inhlungu lo usebenzayo kwabangevayo abafuthi esasifudula nathi sonke sihleli phakathi kwabo, sasihleli simindlisha nabo. Yazi ba kukho into enikhwanqisayo, xolweni bazalwane, niyanixolela, but ikholwa elithi nanku denza umzekelo, nanku umuntu afulani phaya une-business yakhe, phaa kula business yakhe uthengisa inyama. Faya akabuthengisa utywala, but uthengisa inyama. Kodwa phaya kwiitafile ezibekiweyo kusuka abantu bephethe utywala babo, bahlale babuthelane phaa, kuthengwa inyama, kuhlale kweza tafile kutyiwa inyama, kuyaselwa, kukhala umculo. Hayi, niyanixolela abangcwele, ikholwa elifika lihlale kuloo ndawo. Kuzawuthi sibone umfundisi kwingqusu, kwimbutho zabagxeki. Ithi iBhayibhile asisekho nakwi-wild parties. I-wild parties asisekho nakuzo, ngoba we are changed. We have been given a new life. The working power of the Holy Spirit has transformed us. So we have forsaken i-wild parties. Xa ndizawubonakala phaya nam ndimindlisha, ndizotsho nalapha ngengomso. Noko bathanda, ithi ke esasisezikanukweni, sasiphakathi kwabo ezikanukweni zenyama yethu, sisenza ukuthanda kwenyama nokweengcinga zethu. Saye ngemvelo sikwa ngabantwana bengqumbo njengabanyaba. So now that is the state esasikuzo, the terrible state okanye the terrible condition ye believer before coming to Jesus. That's why it's vital for one to come to Jesus. Sesize ecaweni, but to come to Jesus, so that azoba ngumuntu omtsha, azotshintsha istate sakhe, azotshintsha ibehavior yakhe. Amen. Because ecaweni there are many people kugcwele qhu, but kanti all along ababantu njengokuba begcwele apha abekho converted, abatshintshwanga, ba-unconverted, abatshintshanga, abangawo amaKrestu, but they love the idea of being in the house of the Lord. Bayakwazi noyiqhuba improgram, bayakwazi nokuzenza into zecawe. They know ba kufuneke benzene ecaweni ngaliphi na ixesha. Kanti abo bantu aba, they were not abaguqukanga. Amen. So that's all me. Kodwa afike avule lo mqulu zizibhalo that point us to the word.
lo mqulu zizibhalo ezingcwele eziphefumulelwe nguThixo. It points us to the word, isikhombela elizwini. Ilizwi kaloku nguye unyana kaThixo uYesu, ngoba ulizwi waba inyama. So the scriptures about ilizwi, ulizwi lo unguYesu. Xa sisidla scriptures ecaweni, so that abantu bazoba converted, bazokuthi xa sithetha iscripture, therefore abantu ke ngoku bayathi na bayeva ngoYesu bazinziswe. Therefore awufumani, kuya kuba nzima ufumana le mikhuba ingaka. Amen. Kule nxabana ngabe ecaweni, hayi yabo lamzalwane bayahlalisana aba bantu kwisibhetha, but imali abayikhuphayo apha, imali abayikhuphayo hey isenzela ba nesystem ibe enhle. So makungakhalinywa, ungakulinge kuthethwe ngalento apha, sithetha apha ngale into. It's okay xa ufumanisa akufundwa neBhayibhile apho, unicela iphone number. The phone number yakho ithi 087, yes baba, yes 07384, yes. Iza kunceda ntoni lonto? Iyawusinceda ntoni lonto leyo? Phone number yami andidinga undixelele, ndiyayazi. ID number yami andidinga undixelele, ndiyayazi. But kukhona lo endifuna umazi, ndingamazi nje but ndimazi novuko lwakhe namandla ovuko lwakhe. Ndixelele ngaye man, yima kule ndawo ndixelele ngaye, khona lo endifuna umazi. I'm not interested ki-ID number, ndiyazi ukusuka nokuhlala noba ungandivusa endizini zobusuku, but kukho lo endifuna umazi, ndifuna uzinziswa kuye. That is why kule ebandleni we have these unconverted people. uYesu akaphakami ngokuphakama, uYesu ohlangulayo, uYesu okhululayo. Now you find people, they are still in this state of chapter 2 verse 1 to 3, because this is a terrible state esasikuso. Abakhalinyelwa abantu. Can't you phone? Can't you phone fast? No. Okay, nasi ndifuna ukujoya ixesha. Kodwa ke sesiyagqiba. So, now it is ebangibasife ziziphoso. Iziphoso we were so sasingamameli kuThixo, singekho obedient to the Lord. Sasingekho obedient. So i-disobedience yasibangela uba sihlale ezonweni. So ibhlungu into. Now that's why we are saying, Church of God, Church of Cape Town, back to God, back to God. Sike sisuke kwezi zinto, singanormalize izinto zasemzini. Amen. Because bayo nqobe empini bazana zona egolide bayozifaka etempileni kaYehova. Izinto pagan things, izinto zobuhlanga zinormal in our days. Amen. Let us remain singabantwana bakaThixo. Kukhona ne-celebrities this time around. Suppose si popular more than Jesus. Si celebrities more than Jesus. We create the Facebook pages so that we may be followed. Kuzo follow ishwathina. Because we want to be celebrities. Asisezizongoku izigidimi zenkosi eziphuma umkhosi zishumayela izwi likaThixo sisithi izani nizani siyaxwalelwa izono. Uyahlangulwa umuntu, but we are celebrities nowadays. That's why you find this is the state esasikuso esibonakaliswa ngaso apha. Ithi kodwa ke uThixo esisityebi njengenceba uthe ngenxa yothando lwakhe olukhulu awasithanda ngalo thina sifile nje iziphoso, wasidlisa ubomi ndawonye noKristu nisindiswe ngobabalo, wabuya wasidlisa ubomi. Now ngoku okude kumeleze, because now we share with resurrection, with death and resurrection of Jesus. All these promises, all these blessings zobomo bungunaphakade
amandla ovuko, amandla kamoya ingcwele operator, izibusiso zikamoya, zonke ezintsikelelo, zonke ezi blessings sizifumene ngobabalo lukaThixo. Amen. Oh, angakasa okude angeza azotaster and see that the Lord is good. These things are free. These things are costing a cent. Awukhuphi mali, akhonto ikhuphayo. Just Jesus, he wants to save. Jesus, he wants to deliver you. Jesus, he wants to akubeka ube kunye naye ngasekunene kokwabawo, ube ntonye nawe, to share in his glory and resurrection, death and resurrection. So this is who we are. This is the new state of us now. We share in his death, we share in his resurrection and glory. Because now, sibanye no Yesu Christu now. These are the blessings that we pay nothing for them. We paid nothing, but Jesus was sindisa nje ngobabalo, ngokusibabala ebunyukunyukweni ebumdakeni. Amen. Abo ke baye babuyele, ithi balinganisele ngokomlinganiselo ethi hagu ibuyele mkelantela udakeni ekuzijikajikeni ngogodaka. Ithi inja igabe iphinde utye umgabo. Banjalo those unconverted claiming to be the believers, going around preaching, being a church, doing church services, but bantu babe bengekho converted, bengaguqukanga, bengaguqulwanga, banjalo, banjengenja igabi itye. Ithi ke ngobalinganisele ngomlinganiselo wabo, ithi akusasele dini ke ngoku. Idini linye because ingqumbo nje eyonikakayo. Thina ke we have escaped the wrath of God. Ingqumbo kaThixo uJesu wasihlangula, kwabethwa yena, yehlela yena emnqamlezweni. Ingqumbo kaThixo ukuze thina kuzothiwa ngoku sinetyala but kuthiwe asinatyala. uYesu wathwala yonke umsindo kaThixo. Now uThixo xa esijongile, he sees his righteousness. uThixo sisityebi ngenceba, othe ngenxa yothando lwakho olukhulu awasithanda ngalo thina sifile nje eziphoso, wasidlisa ubomi. Amen. Nisindiswe ke ngobabalo, the unmerited favor. Maka ndifuna ufunda njapha le ndawo, kwa le ndawo ndifuna uyifunda apha, ndifuna apha incwadi yamaRoma, konda endifuna uyifunda apha. Kanti ndifuthi la chapter 6 wakho sise Zuzu ke ndimfundi. La chapter 6 wamaRoma, bawuthilanga uzibambe nje uverse 4. Ngoko ke now we share in his death and resurrection and glory, and we are together no Yesu. Ithi ke ngoko ke ukumanywa noKristu mathi akuvumelani nesono, ukumanywa noKristu akuvumelani, siyakhabana. Hey, siyakhabana, akuvumelani. Ngoko ke sangcwatywa naye ngokubhaptizwa okufeni, ukuze njengokuba uKristu wavuswayo kwabafileyo ngalo uzuko loyise, sithi ngokunjalo nathi sihambe sinobomi obutsha, a new life. Sihambe nathi makutraceke, masibonakale bathandekayo ba sinobomi obutsha. Now we share in his power of resurrection and glory. Nisindiswe ngobabalo, hayi ngemisebenzi yethu, akho nto esiyicontribute leyo. Uke wathi omnye umfundi zama umshumayeza, ndiyamshumayeza aputhi hayi khandilinde emzalwane, ndifuna uyeka uqala unxila mani. Ndithi kuye bana kunini usithi ufuna uyeka unxila? Uthe wayeka umasithi hayi ndiyayeka this year, ndiyayeka this year, ndiyayeka. Uthe wayeka soze uyeke apha yiza kuYesu lelo nxila. Xa ufika ulelo nxila linjalo ngoba ufuna uyeka, kuye kuphela onakuyekisa onamandla okuyekisa, awunawo wena ngoba le nto ikubambe ngobukhosi. But xa ufika kuyo linxila,
into ayenzayo uyakuthatha kwamkela ulinxila akuguqule alitshintshe inxila libe ngumzalwane. Ndiyothuka ke xa ndibona umzalwane okwalinxila. Ndothuke umzalwane okwalinxila again. Ubana ngaba uhlangene nano Yesu clearly iyasithandabuzisa insindiso yakhe. Amen. It's all God's doing. Amen. So ithi ke ngoku wasivusa naye wasihlalisa naye kwezasemazweni indawo sikuKristu. Amen. Masande nje kule ndawo siyagqiba wathandeka ndifundi. That's why ndifunda ezi verse ndifuna siyekeni. Colossians chapter 2 verse 12. Nazi Colossians chapter 2 uthi verse 12 kule ndawo. Ningcwatywe naye. Usathetha la nto inye no Romans 6. Ningcwatywe naye elubhaptizweni enathi nikuye navuswa nokuvuswa naye. 6 waba verse chapter 2 phakula verse 6 phakula chapter 2 thini uthi wasivusa naye wasihlalisa naye kwesemazulwini indawo sikuKristu Yesu. Uthi ke ngokuyena chapter 2 kwabaseKolose uthi verse 12 ningcwatywe naye elubhaptizweni enathi nikuye navuswa nokuvuswa naye ngokukholwa kwenu kusebenzela kukaThixo owamvusa kubo abafileyo. Singcwatywe naye elubhaptizweni savuswa kunye naye. Abavusiweyo kwakunye naye bangcwatyiwe umuntu omdala wangcwatywa. Amen. Now kwakhona umuntu omtsha ovuke noYesu. Now that is the new state. So iyakhwanqisa into yokubona kunje elixesha esiphila kulo ba are we really saved okanye siyahlala asizokubalelwa na kwaba kuthiwa kwawuthi inkosi inkosi athi andinazi. Na xa esithi uYesu ke ekuwe ufika ngalo mina sithi andikwazi, it's not like akakwazi ngubani igama lakho. It's not that akasazi isiduko sakho ifani yakho uhlala phi uzalwa ngubani. Ayiloo nto lathi akakwazi ngayo. Uthi andine relationship nawe, the intimate relationship noYesu ukwazana naye ncakasa ube ntonye naye ukuthi nca naye. So xa umuntu engathananga nca naye kulula into bana ngaba ahlale abe comfortable ezonweni, isazela sakhe siyafa kulula. So therefore uYesu abantu abanjalo akabazi. IkakwIbhayibhile ithi ke ngo nililahlile ilunya nayo yonke inqumbo nimambathe umuntu owakudala. Now thina ke singabazalane abakhoyo these days diyaxaka kuba when we compare what the Bible says about us believers nehlobo esiziphatha ngalo nehlobo esenza ngalo dibona uba kunzima. Ithi lana kuseyiwa phi kuyayiwe mphela ndawo hlobo esenza ngalo kuyayiwa kukwisihluzo ekuyawuhluzwa ngaso isihluzo sezulu ayiso secawe siya sisihluzo sezulu. Ithi siyawufika phambi kwenkosi sonke hey sizawuya sonke. Ithi sizawuya sonke yandula inkosi ithathe ibhokhwe izibeke ngasekhohlo, ithathe izimvu izibeke ngasekunene. Ibhokhwe ngaba abagcwalisa icawe unconverted bengawunikwa nomyalezo nabo bakhokhela abantu bebakhokelela emhadini. Imfama inokhokela enye imfama. Umuntu ongekho enlightened kuKristu ongamaziyo kwayena uYesu akakwazi ukhokhela omnye angamazi uYesu. Ukwenza njalo bayawutshonisana emhadini, bayawuqhathana, basebenziselana baqhathane benze namacebo nemigudu yoba nangaba bafake amandla kaThixo. Bazawude bawafake benze ingathi akhona kanti umoya ngcwele akabangqineli ngoba abana relationship noYesu. Basekwisi state this former state ekuthethwa ngayo apha ye-believer. Bona bana ngaba yonke into bayayizama shem kunzima. The desk omnye abe frustrated ayothwala athwalela amandla akuthwalwa
hey akuthwalwa kuhlalwa kuye kube ne relationship naye, the intimate relationship that ithi savuswa kunye naye, we share his power of death and resurrection. Amandla ayazenzekela. Sithi noma sithi sawuthandazela abagulayo bafike kule ndawo sibeke isandla, hey baphile ngoba amandla siwakokoteli. Uthe egameni lami nokubekela imilwelo iphile, hey ngoba sine relationship naye. Umoya Oyingcwele uyasingqinela kukwabahamba engekho kwalowo Moya Oyingcwele, ngoba kaloku istate sabo sempilo yabo sisesesiya soqala, abakabikho converted, babe ne-relationship naye, basafudula ngokwesimo sehlabathi, basafuna izinto zalomhlaba, basakhangela ubutyebi. Kuyomnceda ntoni na umuntu afumane bonke ubutyebi kodwa ekugqibeleni alahlekelwe ngumphefumulo wakhe? Kuyawunceda ntoni uyiqhube la moto? Kuyawunceda ntoni ube nawo la mzi but ekugqibeleni ulahlekelwe ngoba isango limqinwa, awungeni nemithwalo, kungena wena wedwa unjalo. Enye nenye uzayishiya ngasemva. Hayibonga inkosi. So when we have a relationship naye, sine intimate relationship naye, we share his power and glory, amen, then akhonto esinayifake yonke into izawusenzekela ngokholo lwethu. Akhonto sizayifake kwalento kube khona ilantuka zinto nento i-products endlini kaThixo ithetha enye leyo, ithetha about the relationship abanayo ababantu noYesu. And nxa ungena uobserver, you will find that into yobana ngaba apha mncinci uYesu, thethwa ngaye kancinci, akekho popular apha. Into epopular zimpiliso, i-miracles, into zi-promises. Uthe ukafulani asikwazi ukukuthembisa, asingobantu abenza ii-promises. We can't promise you the job, we can't promise you i-promotion, we can't promise you imoto, asinaso. Kodwa esinako siyakukunika wona ligama likaYesu. Yilento esinayo esiyakukunika yona. Umsebenzi uba uyawuthi kukuThixo ufumana kwakho umsebenzi, basiqinisekisa i-relationship yakho noThixo, siqinisekisa into yobana ngaba ubudlelwane bakho noYesu bubo obuhamba phambili. Therefore zonke ezinye izinto ke ngoku zilandela wena apho ukhoyo. Uyawubizwa noma wafaka i-CV yakudala, uyawubizwa noma uphi, noma use-Eastern Cape, iyawukhala ifoni ngoba ziyakulandela intsikelelo. Masithandazeni i-life ephilwayo ngoku ifasti kakhulu, and uyabona uba ifasti wonke umuntu ufuna uba on-top. Kaba abanye benza ii-decisions ngenxa ye-social media, ufuna i-life e-top. Abanye bafuna notshata so that bazofota bafaka kwi-social media nabo benza i-content. Abanye batshatela ukwenza i-content ngoku xa kunzima izinto, kanti umuntu ngoba betshatela i-content, utshatela i-content, kanti yeyi emzini akutshathelwa content. Xa uzawuthatha you have to be sober minded, kumele ube sober minded. Akuyiwanga yodlalwa pha, and umtshato is forever. Ngenxa ye-fast life nento ezitrendayo bathathe lezo sizathu, indlu yabo bayakhela emhlabeni oyisanti. Oyakhayo indlu yeHova engayakhe ufumaneke saphuka nendlu yakhe. Akudlalwa emzini, akudlalwa. I-family structure, let me remind you, i-family structure into ethi ubana ngaba ichaza iyafana nebandla, iyafana nebandla, yenziwa njengebandla. Kuthiwa indoda mayithatha unkosikazi ngoba walithanda ibandla, ibuye ithi umama njalo njalo, inkosi yakhe umyeni ukhonza uKristu, wanelisa inkosi under umyeni wakhe.
So athi uPaul, it's better nina nezintombi aninamiselo nivele nikhonza inkosi nizinikele. Andiyazi ithi intombi mayizinikele kuThixo ngoba ayinamiselo, ngoba yanomyeni izawufaseka. Awuzuhamba i-night prayers apha, awuzuba up and down upha unomyeni. Ngoku free ngoku, khonza inkosi ibe ngathi uphambene. Ungajonga umtshato ngapha ujonga umtshato ngapha, sujonga ezo zinto. Ithi kodwa abane-relationship naye abakhangela zonto but ziyabalandela, ziyaba at the right appointed time, ziyabalandela. But first sikhangelana ubukumkani bezulu sima ngenyawo. Ndiyabongoza singabuyeli kweza state elamntu ukhazwayo kwi-Ephesians chapter 2 verse 1 to 3. Singabuyeli, masihlale lapha kuYesu. Let us share in his glory, let us share in his death and resurrection. Christ is enough for me, for what the world had to offer. Izinto ihlabathi ezinani-offerisa zona, but uYesu ndanele. Jesus is enough. Jesus is enough. Jesus is everything. What I need is in Jesus. Whoa! Asifuni ne-fame, asifuni nokwaziwa. It's fine singaziwa as long as sisazana thina naye. As long as tisazana naye uYesu kugqityiwe. Nobody does, it's fine. Nobody dumanga, it's fine. Nobody yebanga, kodwa ubathi naye, uba ndiyazana naye, ndichilekelelwe nguye, uchilekile kum ndiyamazi. The man Jesus. Athi xa ndinaye ndiphelele, ndanelisiwe kuyu Jesu, uyikho konke empilweni yami Jehova. Kanti naye xa ndinaye, kanti naye ndanelisiwe, ndanelisiwe kuyu Jesu. Kanti naye, kanti naye, kanti naye ndanelisiwe, ndanelisiwe kuyu Jesu. Ndanelisiwe, ndanelisiwe, Jehova.
sithandaze Baba wethu onamandla onke, Baba wethu ogcwele, siyakudumisa, siyakudumisa Jesu, siyakudumisa Baba wethu onamandla, ulungile kakhulu, inhlonipho ikufanele Baba wethu ogcwele, Baba wethu olungileyo, ulungile malanga, ulungile malanga Baba wethu ogcwele, Thixo wethu onamandla, egama likaJesu waseNazaretha, Baba wethu onamandla, Thixo wethu ophilayo, egama likaJesu, egama likaJesu, egama likaJesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We glorify your name. We glorify your name. Sibonga lakho. Libukhali. Libukhali. Liyahlaba. Liyahlaba. Liyahlula. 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 Lihlabathi mbini. Lihlabathi mbini. Lihlabathi mbini. Lihlabathi mbini. Egama likaYesu. Egama likaYesu. Egama likaYesu. Sibonga izwi lakho. Lavusa imithi. Laphula imithi emikhulu yaseLibanoni. Laphula imithi emikhulu yamisedare. Liyaphila, linamandla, inhlango liyenza ibe sisaqhwithi. Lingumlilo, lingumlilo ohlayo, lingumlilo olenyayo. Liyagubula, izwi lakho liyaphendula, litshintsha amanxila, litshintsha izidakwa, litshintsha amadayisa ngemizimba. Linamandla, linamandla, libanga abaphakathi, libavusela isazela. Sele bediniwe, sele bengayiboni into abayikhonzelayo, kodwa izwi lakho liyasiphuma. Yebo, lisenamandla, lisamavusa abafileyo. Yebo, lisenamandla, lisasiphuma nathi. Sikhutshwalile, sikhutshwalile. Lisenamandla, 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 lisenamandla. Your word, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Sibuyela kuThixo. Sibuyela kuThixo. Sibuyela kuJesu. Siyasarenda. Lisibhaqile izwi lakho. Siyasarenda. Lisisipili xa likhulunywa. Sibona umuze. Sibona umuze bethu. Siyasarenda. Egama lenkosi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Qichilela boyigcwele ligqoke thethwa apha. Qichilela boyigcwele ligqoke ithetha apha. Qichilela boyigcwele ligqoke ithetha apha. Iqichilela lombhalo ngamandla kamoya oyigcwele. Phefumulela lombhalo ngamandla kamoya. Ngamandla kamoya. Ngamandla kamoya. Ngamandla kamoya. Qichile. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you. Thank you. Sivala amehlo wethu. Sivala amehlo wethu. Okomzuzwana sisekwimeko yothandaza. Okomzuzwana sisekule moya yothandaza. Ndakhonza ixesha elide. Ndakhonza isikhathi eside. Izwi likaThixo lingandenzanga nto. Izwi likaThixo lingantransformanga. Indaba yonakala kwi-foundation. Indlela ointroducewa ngayo. Indaba lokuphila kwakho kwisimo esidala waphoswa mhla wawungena. Waphoswa mhla wawungena. Ndiyafuna namhlanje ukuthandaza nomntu. Nomntu yena uthi izwi likaThixo alikandenzi nto. Ndisaphila isimo esidala. Ndisaphila imeko endala. Kodwa Yesu namhlanje uthethe nam ngqo. Kudala ndisecaweni yabantu abasindisiweyo. Kudala ndisaziwa ngoba nam ndiyakholwa. Kodwa deep down ndiyazi yaye nezwi lindibhencile ukuba ndilokholwa. Namhlanje izwi lakho Yesu lindoyisile. Ndiyasarenda. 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 Ndifuna abantu abathi zange ndatransfonywa nguJesu. Kodwa namhlanje noba kuthi mandiqalela usindiswa, ndiyaqalela usindiswa. Iyavalwa la revival ngomso. Mayingavalwa ndinje. Mandingafi ndinje. Mandingafi ndibethelwe izandla. uJesu engandazi. Mandingafi ndibethelwe izandla icawe yam. Le nto ndibethelwe izandla ngayo ingeyiyo. Lula izandla zakho. Yowuthatha loo mazwi othi malinditransforme. Noba loo nto ibiza uba mandiqalele usindiswa namhlanje, ndiyavuma, ndiyasarenda, ndiyaqalela. Ndibonise ngezandla zakho. Ndibonise ngezandla. Phakamisa ingalo. Wena ophakamisa ingalo ungeza apha ngaphambili uzointroducewa kulo mntu. Khawuleza izapha. Khawuleza isosarenda. Noba le nto ibiza uba namhlanje izono zakho zixolelwa kutsha. Hayi makholwa. Baleka uzosarenda. Baleka uzonikela. Baleka uzonikezela
kuyanikezelwa, kuyanikezelwa ngegama likaYesu. Thank you Jesus. Thetha, thetha nami. Iyavalwa lavuselo ngomso. Sangathi sizayivala. Nanto wakhe wayiva. Nayamini wehlangayo ayiphinde kuthi. Nayamini, nayamini, nayamini owehlangayo ngomsomo iwele uyiphinde kuthi. Hallelujah. Izono zami thetha nami, thetha na omoya uzihlabe, uzihlabe izono. Thetha, thetha, thetha. Hallelujah. Omoya. Hallelujah. Uzihlabe, uzihlabe izono zami. Thetha nami, thetha nami, thetha, thetha, thetha. Yebo uzihlabe, uzihlabe izono, izono zami. Lolu izandla uzawuthetha la mazwi. Sibona izono zethu ngoba izwi lifana nesipili. Xa lithethwa ubona izono, bona izono zakho. Ngifuna ngoku nizawuthetha la mazwi. Hayi sincame kunceda ngantoni ukufumana lelizwe ulahlekelwa umphefumlo. Lulizandla bondalikha uzawuthetha la mazwi uthi Nkosi Yesu ndiyabulela uba ndingekafi uthethe nami ngolu hlobo. Yima sengathi le nto ungayiminisa leyithi Nkosi Yesu ndiyabulela uba ndingekafi. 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 Uphinde uyilande impilo yami. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kawusithandazele, kawusiyele, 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 kawusiyele. Liyakubisa izulu, uyakhutshulwa ekhaya, buya mntwana. Liyakubisa izulu, buya ekhaya. Lesisimiso yalofumiso aluthi wanothinga kude wanohambela kude lesha kwesibayi tefiliswe lethe buya lekhaya. Thank you. Thank you. sasithanda wena yini sahlanguleka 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 Jesus. kanti nyani uyasithanda wena kanti wena uyasithanda athola yonke athi wena uyamthanda umuntu uyamvela
Sisavala amehlo wethu. Thobe kancane. Sisavala amehlo wethu. Umama umfule nezothandaza. Sisavala amehlo wethu. Ezama umfule uzothandaza. Ngomso sizawukhonza apha late ngo-5 siyaqala uthandaza. Ngomso yi-last day silapha. Ndinomthandazo. Ndiyamcela uThixo siyivale lemvuselelo abantu bakhe behlelwe ngamandla kaMoya Oyingcwele. Ndiyamcela uThixo ngomso abantu bakhe babhaptizwe ngamandla kaMoya Oyingcwele. Ndifuna before sithandaze sifana ngomso ngo-2 zobe sesilapha nomfundisi uMdashi. Ndifuna umuntu othi ndifuna ukuconfessa ndingabhaptizwa ngamandla kaMoya Oyingcwele, ndinezono engazithethanga. Uba ekhona umuntu ozivelayo othi kunezinto endifuna uzihlambulula before sivala, ungolula isandla sakho. Ezinto ziyakuvala kuba nzima nothandaza, zange wazithetha. Lula isandla sakho ngomso uzawuthola ithuba lokuthetha ezi zinto. Ngo-2 sobe sesilapha eholweni uzawuncedwa ngoba uMoya Oyingcwele akabhaptizi phansi kwento ezindala. Ngomso uzawuncedwa. Lula isandla kuloo ndawo kuyo, siza kupha umthandazo. Uma lo muntu esithi kunezinto endifuna ukuzihlambulula, lula isandla sakho. Ngo-2 ngomso sobe sesilapha bathandani, ufike uzawuncedwa uthethe izenzo zakho ngegama leNkosi. Asiphakamise ingalo zethu sonke sizawuvalela. Ulungile Jehova, ulungile Somandla. Sithi bayethe, bayethe Mhlekazi ongcwele, bayethe Ngonyama yakwaJuda. Kubani na njengawe, kubani na ofana nawe, uNkulunkulu wethu onamandla. Ebusuku sithi phakama, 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 phakama Nkosi engcwele, phakama Nkulunkulu. Phinda kwengama nasekuhlweni, ngamela impilo yethu. Siyabonga, siyabulela, siyabonga. Sithi bayethe, sithi bayethe, sibonga ukwenza kwakho Thixo wethu oyingcwele. Ukwenza kwakho Nkosi yezulu akufani nokwenza komuntu. Thixo wethu onamandla, sibulela lemvuselelo engaka. Thixo wethu onamandla, sibulela ukulandwa. Baba wethu oyingcwele, sibulela ukonyulwa kwezinsuku zokugqibela. Thixo wethu onamandla, ubekeka Moya Oyingcwele, ubekeka Jehova, ubekeka ukwenza. Baba wethu onamandla, ebusuku sithi asimbonanga njengawe, asimbonanga ufana nawe. UnguThixo ongenakulinganiswa, UnguThixo ongenakufaniswa. Baba wethu onamandla, sibulela abantwana bakho abagcobe ngokwakho.
ukuthi bazowenza lo msebenzi. Baba wethu onamandla, awuzange akubo bonke, kodwa usekwa benhliziyo yakho. Moya wenyaniso, yenza umsebenzi wakho. Thixo wethu onamandla, hamba umhlaba wonke, kuphulula, vusa nabanye. Thixo wethu onamandla, bakhulule, lixesha lakho, bakhulule ngegama likaYesu waseNazaretha. Ebusuku mile endaweni yokuba siyabakhulula ngegama likaYesu ezithaveni kweli xesha lokuphela konyaka. Moya oyingcwele siyabalanda, uNguthixo ongehluleki. Uma wakwazi ulande yethu impilo, usenako lawa mandla anyula impilo yethu ekufeni. Isengawo asekhona, sebenzisa abathunywa bakho abagconywe kuwe, banikeze amandla amatsha egameni likaYesu waseNazaretha. Oyingcwele ulungile, sinikela konke kuwe, udumo lungolwakho, amandla, usuku nempheko zikufanele. Uyindoda engadinwayo, uyindoda engeloxoki, uyindoda engehluleki, awahlulwa. Athi umhlabelane awahlulwa lutho. Singehluleka thina, kodwa wena wahluleki. Bayethe ngangalanga, bayethe mnini mandla wonke, singasuka kuwe siyephi, ngoba amandla okuphila siwathola kuwe. Thixo wethu oyingcwele ebusuku, sibuyisela inkonzo yakho kuwe ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Moya oyingcwele, enkosi moya oyingcwele, egameni likaYesu. Asiphakamise izandla bakholwa, sizokwamukela ufefe ngomso. Siyadibana, asizulibazisana ngomso. Sicela ngomso ngo-9 abantu yana ezicaweni zenu. Asokho icawe apha, hambani makholwa niye ezicaweni zenu. Sizawubuya thina apha sidibane ngo-5 wa-late ngegama lenkosi uYesu. Sobonana meme omakhelwane, meme abazanokhonza nabo, meme colleagues. Siyayivala le mvuselelo until next year. Inkosi isivulela amathuba, siyobonana kulo nyaka ngomso. It's the last day, ungaphosi, ungavumi ukuphoswa ngomso ngegama lenkosi. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, sweet fellowship of the Holy Spirit may be with us now and forever. Amen. Sibethele uThixo izandla ngegama lenkosi. Siyavala ngomso makholwa, ungabi saphoswa. Nobheke Eastern Cape ngomso, asosethatha ibhasi yango-10.